Дешар иза урокаш хилла ца Ӏа. Кху дуьненах кхетар, шен меттиг карабар, ша схьаваьлла къоман орам, мехаллаш Ӏалашъяр ду. Къаьсттина иза коьрта ду мотт, ламасташ дӀадовла кхерам болчу кегийчу къаьмнашна. Совет заманахь 1930-чу шарахь Нохчийчохь ишколаш схьаелла юьйлира. Ламанца Ӏачу берийн дахар серладелира. Царна хьехабалийра кхечу къоман хьехархой. Ца девзачу хӀуманна ладоьгӀна йолчу нохчийн амало юкъ-кара бен дешархой билгал ца бехира тешам лаххара хиларна. Таханлерчо дукха аьтто ло-кх и кхачамбацар юьстахдаккха. Кхин хӀумма дацахь а, цкъа мацах дуьнен чохь дехаш цхьа къам дара аьлла, хӀур хилла дӀа ца довла оьшу-кх дешар. Дукха адам киншканаш йоьшуш хилар бахьана долуш, къоьллех хьалхабевлира. Ешаро кхетам шорбо. Кхидолчу къаьмнийн гӀиллакхаш, амалш йовзар бахьана долуш, шен верг воцург вовзарехьа гӀо деш. Тахана оха айина хаттар оьший вайн дешна тӀаьхье? Адам серладаьлла хиларо хӀун кхиам бахьар бу? Дург мега латтийчхьана, шаьш декхарийлa бевлла аьлла хетачу дайша, наноша пайде къаьмнаш хезар ду таханлерчу турпалхошкара. Цара дийцаре дийр ду берана син кхачабалар мел коьрта ду, ткъа и тайпа дерг дешаро бен ца ло аьлла. Вай тахана Ӏилма бохуш дара иза, Ӏилма а, хаар а дона чу доккху оцу чу дона. Вай массарна хууш ду дона Къуръан эггара хьалха дона доьссина долу аят дона, «Икъраъ» аьлла, деша аьлла, деша аьлла. ТӀаккха цу деша аьлла, цу чохь дона, олу-кх вай, сказуемое, подлежащее, деша, и цу юкъехь дона, ахь деша аьлла дона, и подлежащее ду оцу юкъехь, хӀун деша аьлла билгалдаьккхина дац, цундела оцу массо а дуьнен чу болуш болу оцу Ӏеламнаха, и массо а дона Ӏилма ду, и чу доьду бац цу чу дона, оцу дешар чу. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, оцу Къуръан чохь 750 хьахийна ду Ӏилма. 750 хьахийна. Цунна дозалла ду. Эггара хьалха дона дукха хьахийна, 2000, 3000 кхаччалц дона хьахийна дона Делан цӀе ю. ТӀаккха дона хьахийна Ӏилма ду, цунна дозалла ду иза дона. Амма хьо школе, университет, институте хьо дӀаваьлча дона, мелла а дона, эшна ду гӀуллакх. Эшна ду. Тахана дона оцу Ӏилман дона кегийрхой, вай республика хилла ца Ӏаш, ерриг Россия а дона, иза, и Ӏилма дона, башха тӀегӀоьртина боцуш, и кегий нах дона, и проблема дӀаоьттина ю иза, вай ерриг Россия. Йиъ учебное заведение ю вай дона, кхоъ дона научно-исследовательский, академия наук ю вай. Оцу Ӏилманца царна доьзна дона, дукха ду вай дона аьтто. Ӏилманца царна бен ма дац оцу пачхьалкхан кхиам дона. Хьалха дона, вай пачхьалкх, бусалба пачхьалкх, Ӏилман чӀогӀа хилла, цивилизаци чӀогӀа хилла. ХӀинца чӀогӀа галдаьлла. ТӀаккха хӀунда даьлла аьлча, хӀунда аьлча оцу Ӏилманца йолу гергарло ду, иза дона лахъелла, Ӏилманца дона гергарло лахделча, динца йолу гергарло лахло бацара. Кхетий? Цундела оцу Ӏилманца царна бен оцу пачхьалкхан дона чӀагӀалла, цунна кхерамазалла дона, цуьнца царна бен хуьлийла дац. Киншканаш а, дешар а иза тӀай ду, яханчу а, йогӀучу а хан юкъе тиллина. Цара гӀо до кхидолчу къаьмнийн культура йовза, шех кхета а, кхиаме хила а. Вайн наха хӀета а лору дешна стаг. ХӀунда аьлча цкъа хьалха оцу киншканаш тӀаьхьа Ӏен шегахь собар каро деза, шолгӀа цара дуьйцург схьалаца корта хила беза, кхозлагӀа ша мел ешначун хьесап дан хаа деза. Йоккха ӀалагӀожа гулло коьртехь массо а агӀор тӀеоьхуш болчу хаамех. Шен-шен тӀегӀа гулъелла ойланаш битаме а йохкуш, хилча цхьа низаме доьрзу Ӏилма. Халкъана бецаш болу нах буй, и, вайна Хамидовс муха боху, къонахчун дахар шеца дуста дезаш дац, ша шен къоман динчу гӀуллакхашца дуста дезаш ду. БӀешарахь ваьхнарг ца ваьхна ду-кх шен къоман гӀуллакх деш и ца ваьхнехь. Амма шарахь ваьхнарг ваьхна, бӀешарахь шен къоман дӀаделла и шо цунна делахь. Иштта баьхна и нах. Вайн кегий нах бу. Ӏаламат чӀогӀа книжкаш ю вайн хаза яздина. Яздархой бу вайн хаза, нехан санна дукха яздина. ХӀинца а болуш, цхьанне уьш бу-бац хууш дац. Хьо юкъа воьлавелча дуй, вайн литература бух биллинарг мила ву аьлча ца хаьа. Шен къоман яздархой ца бевзаш, шен къоман турпалхой ца бевзаш, шен мохк ца бевзаш, ши кепек дан хӀума дац оцу жимачу стагах. ХӀунда аьлча, цхьа рицкъ хилла кхечанхьа пачхьалкхаш дӀабахча, дешна а бовш дӀабахча, церан дийца дош хир дац кхин шайн нийсархош болчу юкъехь, болчу студенташ юкъехь. Шен истори хууш яцахь, шен нах бовзуш бацахь, шен турпалхой бовзуш бацахь, бага юьззина дӀаала, тхан а ду хӀара, хӀара, хӀара ала. Хьажал, Гадаев Мухьаммад-Салахь боху: «Аша мукъа а Ӏилманаш деша, аша мукъа а латтанаш эрна ма хьеша. Ӏилманаш дешший бен вахаро стом лур бац, вахарехь атто ма леха, аттаниг дегӀана дай ду, дегӀана дазлуш дерг сийлахь сов ду». 30 шарахь герга чохь ваьллина и стаг, хӀетте а цхьана минотана садоӀуш ца хилла цо шен коьрте. Даима язъеш, къомах лаьцна, историх лаьцна, цо яздина долу кехаташ дешча хуур ду и. Цо боху: «Уггаре чӀогӀа суна лиънарг нахана чиркх хилла вагар дара, нахана серло яла. Вага-м веги со, сайна серло яла гӀерташ ца веги, амма нахана а ца хилла сан вагарх серло». Ша лечу сахьтехь, сахьт догӀун оцу тӀехь, оцу цхьана-шина сахьтехь эццахь, цо яздина долу кехат, яздо цо, хӀара кехат цуьрг са а доӀуш, къолам дӀалаца пӀелгашкахь ницкъ боцуш яздеш ду хьуна шен. ХӀора дош мосазза де са а доӀуш. Яздинарг цхьа цуьг бен яц хьуна. Иза иштта яздина цо тӀаккха: «Ас хьайга яздина кехаташ, соьга ахь яздина кехаташ ас хьоьга дӀадоуьйтуш ду хьуна, царах Ӏаламат дика материал хир ю хьуна хӀокхунах цхьа дика повесть язъелахь». Лечу хенахь болх, некъ, ойла хилла-кх цуьнан. Ӏилманчаша бинчу талламашкахь билгалдаьлла, чохь киншканаш йолчу доьзалехь кхиъна бераш хьекъале хуьлу аьлла. ЦӀен мах луш, йийбарш эчул киншканех оганаш доьттуш хӀун дара техьа вай, боху Сулейманова Зулайс. Дукха жимачохь дуьйна дерриге а дахар киншканаш юкъа дӀадаьлла цуьнан. Хьалха-Мартан кӀошт чу йогӀуш йолчу массо а библиотекаш тӀейиллина, коьрталла дӀакхехьна цо ша пенсе яххалц. ХӀинца и болх кегийчаьрга дӀа а кховдийна, юкъараллин агӀонехь къахьоьгуш йолу. Массара а оцу тидам тӀебахийтина хӀетахь чӀогӀа оцу киншкашан чохь йоккха библиотека а яра тхан оцу интернатехь. Киншкаш ешалаш, кхана пересказать еза шуна олий, тхоьга ла а духий, тхоьга нийса дерг нийса а дина. ХӀинца хьуна хӀун хета и ешначух, муьлхарг гӀолехь дара, муьлхарг диканиг дара, гӀонаг дан ца мегаш дерг хӀун дара, олий, тхоьга хьехар а деш, иштта дуьнен чохь шу чекхдовлахь, нахана нах хетар ду шу, дезар ду шу, лулахь лорар ду шу, чохь болу барт хир бу шу, шайн киншкашца долу гергарло хада ма делаш, бохуш, иштта тхо хьехар дора цара. Оцу библиотекехь бан вогу аьлча, ГихтӀахь маьждигехь дара тхан библиотека. Кхин меттигаш иштта йоцуш, цу чохь дӀанисдинера тхо. Цига бераш хьаэгӀа а дуьйладелира, наношца а богӀура, дайшца а богӀура. ТӀаккха тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа, алсам буьйлуш, алсам буьйлуш, уьш мел хила а чӀогӀа хазахеташ, сакъералуш. Делахь, вайх цхьа пайда хир бацара техьа кхарна, бераша а цхьа ийман чохь, Ӏилма хууш дӀагӀур бацара техьа кхидолу къаьмнашех вай эшна ца хуьлуьйтуш, иштта цара цхьа говзаллаш Ӏамор яцара техьа, бохуш, киншкана церан ойла тӀеяхийта гӀерташ, иштта къахьийгара. ТӀом баьллачу хенахь, бакъдерг аьлча, чӀогӀа дог дохош, кху чуьра арадовла дийзара тхан. ХӀора белхалочо шайн гехь, шайн машенахь, шайн яхь мел ло, шайн цӀа хӀусаме дӀакхоьхьуш, хӀаллак ца хилийта гӀерташ. Кху чохь паркет яра, и паркет хьа а йоккхуш, цунах цӀераш летош, кху чохь вай тӀебаьхкина болу, вай ца кхайкхаза баьхкина хьеший бара. Иштта и хӀаллакйийр ю-кх цара бохуш, чӀогӀа-чӀогӀа дог доьгӀна арадовлара тхо кху чуьра. И киншкаш ларъеш, стол хӀума, цхьацца йолу хӀума дӀаяхьа тарво хилара тхан. Уьш а ларйира оха. ТӀаккха юха оцу киншкашна сагатдеш лелаш долу тхо, тхуна тхан хилла болчу хьаькамаша хӀусамашкахь, массанхьа ярташкахь, кӀошташкахь библиотекаш хьаяьлла йолийра, кечъеш, дӀахӀиттош, кинчкаш йолуш, тхайн йоьттачо вовшийн тӀе а доьлхий, томан царна кинчкаш дӀасайоькъуш, иштта дӀадуьйладелира тхо. ЙоӀ, йиша, нана, церан кхетам лаккхара хилча, доьзал а хуьлу муьтӀахьалла а йолуш, лела хууш. Хьалха заманчохь дихкина хиллехь а, хӀинца мехкашка доьшийта. Къам кхиориг, гӀиллакх, оьздангалла, дуьненан Ӏилма Ӏамориг нана юйла хааро башха хьежам баьстина юкъараллехь. Лаккхара дешаран университеташкахь лоьраш, хьехархой, журналисташ, адвокаташ кхиош бу. Нохчийн йоӀ-йиша хааршкахь сабийла боьлла. Хьекъал долчу нанас дика дерг бен хьоьхийла дац, элира филологин Ӏилманийн доктор йолчу Мусханова Исица. Дукха хан ца яьлла, ас дешша, ахь дешша, вайшинна шинна дагадогӀу, вайшиъ деша йоьдучу хенахь, башха дукха зудабераш ца хуьлура-кх, дас, нанас, вежарш, бакъо а лой, деша бохуш. ХӀун дан оьшу дешар, эццахь метте шена дӀатаръелчхьана йоӀ тоьар ду, цхьа сискаллах меттиг карор бу олий, Ӏаддуьтура, и чӀогӀа нийса ца хета-кх суна. ТӀаккха дуккха кегий нах а бисара вай оцу заманашкахь деша йиш йоцуш, цхьацца бахьанашца. И къам вай деш ца хилар оцу къомана, хӀокху вай чуьра ара а даьлла, хӀокху дуьненан шортонаш ца йовзар, кхин къаьмнаш ца довзар, цхьана агӀор гой хьуна хӀинца вай, йоккха хан яц и, вай махках даьхна, вай къам лелийна хан. ТӀаккха царна оьрсийн мотт хууш хиллехь хӀетахь, дукхах болчарна и хууш ма бацара, и хууш берш наггахь бен ца хилла. Царна и хууш хиллехь, шаьш стенга дуьга хуур дара царна. ДӀакхаьчча и юкъаметтигаш юй оцу наха царна, уьш дӀанисъян а хуур дара царна. ТӀаккха и халонаш ловш дӀабахана болу уьш цига, цига дӀакхаьчча и мотт ца хааро а царна эшам ма бина. Цундела йоӀ, кӀант къестам а ца беш, оцу кӀантана санна, оцу йоӀана и дешар а лохуш, цуьнга деша а доьшуьйтуш, шен мотт хоуьйтуш, шен къоман культури юкъахь а кхиош, вай Ӏадаташ, гӀиллакхаш уьш дӀа а ца тоьттуш, кхин хӀуманаш юкъе а даладеш. И вай хаза Ӏадаташ, вай гӀиллакхаш, вай кхечу къаьмнаш тӀе а лаьцна, иштта хила деза аьлла, уьш дӀатиттича тӀаккха, кхане муха хир ю техьа нохчийн къома аьлла, и хаттар кхоллало, цунах болу дагалазам сов болу, и ца хилийта, цхьабосса и оьрсийн мотт, нохчийн мотт кхечу къаьмнийн метташ Ӏамош, йоӀана, кӀантана цхьатерра образование хила еза аьлла хета-кх суна. ЙоӀ доьзалехь, доьзал кхиор бу цо ша образованный елахь, цуьнан оьрсийн маттахь аьлча культ хир ду-кх цуьнан оцу дешаран. И уггар лакхара тӀекъан тӀехь хир ду цуьнан, тӀаккха оцу тӀе шен доьзал балур бу цо. И ца хуьлий тӀаккха, дац сан и адам хьекъална эшна ду бохург дац сан и дешна воцург. Делахь а и цхьа дешар тӀе а гӀерташ, дуьне, хӀума довза гӀерташ ца хилча, мелла а эшам хуьлу аьлла хета суна, тӀаккха и шена ца хууш дерг оцу нанас доьзална дӀа муха хьоьхур ду? Цундела и нана дешна хила еза аьлла хета-кх суна. Муьлхха а беран синкхача схьабаста накъост оьшу. Дукхах долчу декъана уьш хьехархой я да-нана хуьлуш ду. Жимма Ӏилманехь царна гӀортош уьш хилча, шена цхьана хорша а нислой, бер кога доьду, ша билгалбина некъ схьа а лоций. Нохчийн халкъан яздархо Ахмадов Муса хилла иштта гӀоьнчий. Шен хеннахь кӀентан йозанаш йолу шовкъ хьехархочун йовзар бахьана долуш, коьрта меттиг дӀа а лоцуш, мотт, гӀиллакх, ламасташ дӀаяздан яздархо кхиавелла. ХӀетахь 8 шеран школа бен яцара тхан юьртахь, 8 шеран ишкол бен. Цигахь сан хьехархо вара Александр Иванович Окунев бохуш. Цхьа хьехар ди суна оцу гӀазкхичо. ДӀагӀолахь кху юьртара, дӀагӀолахь, элира цо. ХӀара жима юрт ю хьуна, хьо кхиарна, хьо яздархо хила лууш велахь, хьуна гонахь юкъаралла хила еза хьуна, нах хила беза хьуна, доьшуш меттиг хила еза хьуна, аьлла, цо и хьехар. Юха иштта, сайна иштта хийтира суна. Хьо юьртахь кӀотарахь Ӏаш, хьо яздархо хилур вац, хьуна гонахь нах беза, хьуна университеташ еза, деша меттигаш еза. Цундела йо цкъа Шуьйта вахара со деша интернатехь. Цигахь ас тӀех дика доьшуш чекхъяьккхира. Къаьсттина интернатехь долу бераш гуттар а вон доьшуш хилар, цундела царна шайнийн класс яра, А, Б, В класс. Оцу классе деша охьахаавира со. Но и четверть чекхъяьлли со Б классехь ваьккхира, хӀунда аьлча дика доьшуш ву. ХӀунда аьлча иштта цецбевллера кхуьш, интернат кӀотаршкара хьаоьхуш ву. Шуьйта и райцентр ю, цигахь дика доьшуш нах атта нис ца лора. Делахь со нисвелла, тӀех дика доьшуш, цара хьехархоша чӀогӀа лара а лоруш чекхвелира со. Цара хьалха а теттира со, и дашо медаль хӀетахь лора, дика дешначарна. Интернатехь кӀиран цкъа цӀа вогӀура юьрта. ЦӀа вогӀучу хенахь оцу тӀай тӀе охьа а вуссий, боккхачу новкъара охьа а волий, гӀаш 6 километр хьала тӀе а волий, цӀа вогӀура. Къаьсттина со университетехь волчу хенахь хӀора шоьтан дийнахь, тхан занятеш чекхйолуш, тӀаьххьара йогӀуш вара автобус, шуьйта йоьдуш автобус тӀехкхуьура. Къаьсттина Ӏай чӀогӀа Ӏаьржа а хуьлура. ОгӀуш берзалой а хезаш, оцу новкъа хьала а волий. ДӀавоьдура-кх со, хьала цӀа воьдура-кх со, цӀа кхаьчча цӀерачарна чӀогӀа самукъадолура сан, кӀиран хьайн гергара нах ца гуш, чӀогӀа самукъа хуьлура. Киншканаш кхетам кхиабо, ешаро хьекъал шордо. Царна тӀера турпалхой а, уьш болу меттигаш а дуьхьал суьрташ юьттуш васт кхуллу. Бер кхета дула адаман амал йовза, вовшашца кхоллуш йолу уьйрех дӀаэ. Ша ешнарг шен нийсархошца йийцаре а еш, цу тӀера сюжеташ дага а оьхуьйтуш, боккха болх хуьлу хьекхехкош коьртехь дӀабуьйцуш. Оцо кхетам ирбо муьлхха а хало тӀехӀоьттича, воха ца воха Ӏамош. Юкъаралла деш ца хиларо боккха бохам бохьу адаман беана ца Ӏаш дерриге а халкъана. Хала хьал тӀехӀоьттича, гӀорасиз хуьлу, ша хӀун лело деза а ца хууш. Харц хаамаш баржош йилбазалла долчара дуьйцург бакъ хеташ, и тайпа адам леда а, Ӏехо а атта хуьлу. Дешна воцчун болх каро а хала ду. И болуш берг могушалла эшош боху. Вовшашца зӀе йохуш ду-кх шадолу хӀума. Таро йоцучу ден-ненан доьзал эшамехь хуьлу, эшам баро дешарна юхатуху. Иштта цхьана го юкъера кхин ара ца валуш, шен ден-ненан хилла кхолламех дӀадоьду доьзалан дахар а. Ткъа дешначуьнан хӀун агӀо карайой, аьттаче волу цкъа мацца а. Цундела вай кхето деза, дешар иза догӀу ду муьлххачу а неӀарна мегар долуш. Дешар иза декхар ду-кх юкъаралла кхиъна тӀедиллина долу. ХӀора дас-нанас шен беро деша лаьа, шен иза дешарца ша цкъа а доьшур долуш вацахь, ца дешнехь, киншкан пусар дина, жайне пусар дина, хьехаме ладоьгӀна, оцу хьехам хьекъал долуш стеган пусар дина, нагахь санна оцу дас-нанас шайн оцу хааршций, Ӏилманций шаьш шайн заманчохь ца Ӏамийнехь, тахана шайн цаьрца бала бу моттийтар масалций бен гӀуллакх хир долуш дац. Нагахь санна да цхьаъ лелош волуш, нана цхьаъ лелош йолу суьйранна цӀа гулбеллачу хенахь дешалаш оьшур ду шуна бахарх, цунах деша хиъ цхьа а вац. Хийла къаьмнаш довза вайна, и цхьа даккхий тахана кхиаме долу къаьмнаш, церан Ӏер-дахар, церан истори, вайна масална хӀун хир дара те цигахь олий, толлу-кх вай. Цара, ша дешчо, ца дешчо, бежана дӀалой и жайна оьцуш, бежана дӀалой киншка оьцуш, иза берана и мел мехала ду гойтуш хьалакхиийна шайн бераш. ТӀаккха вайна, вай ма дац бежана делла киншка оьцур йолуш. Ткъа муха гайтина, дас-нанас гайтина долу масал тӀехь бен бер кхуьийла яц. Ахьа хаза хабар дуьйцуш хьо хьайна луъург лелош велахь, хьан бер кхуьур ду хаза хабар дуьйцуш шена луъург лелош. Иштта бен хуьлуш дац. Адам психологи иштта ю, вайна лиъчи, ца лиъчи иштта ду кхара. Хийла дӀасахьажа, нана я да лор волчохь бераш лоьралла доьшуш хуьлу хьуна. Нана я да цхьацца ницкъала структурашкахь балхахь делахь, бер циге доьдуш хуьлу хьуна, масал ду коьрта лелаш дерг. Династеш хуьлу-кх цхьаболчеран, кхаа-веа деге йолий цхьа говзалла дӀакхоьхьуш. Иштта масалца бен, да-нана вон лелаш бер дика кхуьур дац, да-нана сонта лелаш бер хьекъале кхуьур дац, да-нана дешарца бала боцуш долуш беро доьшур дац. Шайн заманчохь ца дешшехь, шайн тахана бала бу моттийта деза. Масалца бен, хӀокху дуьнен тӀехь хӀума хуьлуш дац. Хьо литературехь цхьа хӀума язъеш елахь, я статья язъеш елахь, я кхетош кхиорехь кегийчарна цхьаъ дуьйцуш велахь, ахь хьайн къамел масалций тӀечӀагӀдеш делахь, хьан къамел дӀалоцуш ду. Цхьа а масал ца далош, ахь гӀаррехь и магнитофоно санна охьадийцчи, и тӀелоцуш дац. И ду коьртаниг, суна гуш дерг. масал ца хилча хӀума хир дац. Бер хӀинца дуьнен а даьллий, 7-8 шо долу бер Ӏамо лаьий, и церан да-нана Ӏамадехьа. 20-25 шо хьалха наггахь бен ца нислора Нохчийчохь доьзалехь библиотека йоцуш. Мел киншканаш гӀуллакх доцург а хуьлура тептарех пен буттий, шага веача хьешана хьалха дозалла тухуш. ХӀинца иза дац. Киншканаш алсам хьайоьшу теллича, статистикехь Нохчийчоь тӀаьххьарчу могӀанехь лаьтташ карий. Муьлххачу даздаршкахь толаме меттиг баьккхича, киншканаш луш Ӏадат дара. ХӀун дича киншка йоьшу мода юхаялор яра те вайга? Ӏилманга кхоллараллехьа тӀаьхье хилийта, муьлха хьоно лаца беза техьа вайн доьзал? Ша верг ладегӀначохь висна.